For less than the price of a loaf of bread, from as little as 11 emalangeni per month, you can get yourself funeral cover of up to 50,000 emalangeni. Give us a call today or send us a text on WhatsApp. Kuhlile masotla mahle ngelisondvo kwaba kuhle-ke kuhlanganiswa tindzaba lapha-ke Eswatini TV le ndawo tethu flag ngilito kuhlewa kwamasuku anaye Zama wakanzimandze. Sikangeni-ke kuthi ngalokucele asicele kubatona-ke nathi lethamba embili lomuhla. Silo Inkosi Mswati wesithathu sesibuyile ekhaya ngemuva kwelihambo lwayo ingwenyama lebelibheke eveni leMelika kuyawungenela umhlangano webaholi bemave yakamhlaba. Hulumende sewufake imali elinganiselwa etigidini letilishumi temalangeni etakhiweni letahlukene endzaweni yasenhlambeni letawusita kutfutfukisa sive siphindze sikhone kufinyelela etindzaweni letiniketa lusito. Sivele-ke singene kuto ngalokugcwele mukeli. Silo Inkosi Mswati wesithathu sesibuyile ekhaya ngemuva kweluhambo lwayo ingonyama lebelibheke eveni leMelika kuyawungenela umhlangano webaholi bemave akamhlaba. Imbube ifikele esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport. Silo Inkosi Mswati wesithathu besikhathi silibhekise eNew York eveni leMerica kuyawungenela umhlangano webaholi bemave langephansi kwenhlangano yakamhlaba i-United Nations lowatiwa ngekuthi United Nations General Assembly. Kulolu hambo ingwenyama emaswati beyikade isingethwe inkosikazi Make Langangaza. Lo mhlangano lonyaka bowukade uwema-77 kanti ngumhlangano lobanjwa njalo ngeminyaka. Kulo mhlangano kulapho khona abaholi bakhulumisa tindzaba letimcoka temhlaba netinkinga letikhungethe wona umhlaba phindze futhi baphume netincumo letitawusita umhlaba wonke. Kulo mhlangano libhubezi labhodla laphefumulela umhlaba kanti imbube isesekhona eMerica iphindze futhi yaba naleminye imihlangano eceleni lephethelene netekuthuthukisa live leSwatini. Libe bakhona esikhumulweni setindiza kutawukwemukela silo semhlaba bekubomake emakhosikati sigodlo boba betukhulu ndvunankhulu tindvuna tembuso kubala labambalwa. Etindzabeni kubika Pholile Maziya esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport. Hulumende sewufake imali elinganiselwa etikitsini letilishumi temalangeni etakhiweni letahlukene letitawusita kutfutfukisa sive siphindze sikhone kufinyelela etindzaweni letiniketa lusito. Indvuna yenkundla Sibusiso Mdluli itsi sive sakulendzawo besitidzinga kakhulu letakhiwo. Hulumende solo uyachubeka nekwenta imisebenti yentfutfuko leshintsha timphilo temaSwati tibe nguleto letingcono kulo lonkhe live ngaphansi kwesikhwama sekutfutfukisa tifundza, i-Regional Development Fund. Inkhundla yaseNhlambeni ingulenye lapho khona hulumende alethe imisebenti yentfutfuko lengekusho kwendvuna yenkhundla Sibusiso Mdluli itawuletsa tingucuko etimphilweni tesive sakulendzawo. Hulumende usakhele lihhola la 2.4 million le fundwe ngu-Regional Development Fund. Le lapho sibuka ukuthi sitawusitakala kakhulu ngoba siyakhona nekubambela khona imihlangano nasinemihlangano lemikhulu noma hulumende afise kusisita. Etikhatsini letiphele bekahla phala la sipha nekudla ukhanze sesiyakhona kubeka khona. Baye barentise kungenisa imali yokuthi bathole inzuzo labo bagcugcuteli ngoba nyalo libukwe bagcugcuteli sakhiwo sebagcugcuteli. Bagcugcuteli basenhlambeni bonke baphelele bangu-24 ngibo labafake lesicelo enkundleni kusukumisa lo msebenzi. Kuye kurentiswe nakunemishado nemihlangano leminye nje. Sengichubekele embili kuleli bloho lelinye lelingu Ntozakhe Magumedzeni lelifundwe ngu-Regional Development Fund nalo ngemali enganga 6 million. Bayasitakala abantu base bakaNtozakhe nabewela. Sicabanga ukuthi sitawusitakala kakhulu. Kunalesakhiwo lesinye lesingu Ngonini Magumedzeni Footbridge sona sifundwe ngu-micro project nga 1.4 million. Kusitakala abantu labaningi kunetikolo letimbili letingesheya eNgonini kuMthonjeni High School esinye singakhona ngala eNhlambeni Nazarene. Simanga Gwebu lobucopho baseMphangomo ngaphansi kwale nkundla uthi libhuloho lelakhiwa nguhulumende kulendzawo litawukuba lusito ikakhulukati njengoba selingenile lihlobo lelita netimvula. Bumcoka balomsebenzi lokho ukuthi lesive sala ngesheya kaNtozakhe ngala kwalomfula ngala letithi natina letimvula leti singakhoni kuya ngale ngesheya kuya emisebentini bomathapha etibhedlela etikolweni but nasekuphele lo msebenzi lo sekutawu tinto titawuba malula lapho ngoba konke letinto tingala ngesheya kwalomfula. So vele bowuyinkinga kakhulu lo mfula lona usinika vele ingcinamba lenkulu. Tinkhundla lapho khona hulumende akhe takhiwo letitawutfutfukisa sive tifaka ekhatsi inkundla yaseHukwini, eMhlambanyathi kanye naseMaphalaleni kubala kuletinye. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube eNhlambeni. Umphathi we-Standard Bank Vuselelo Fakudze uthi umcimbi weLuju Food and Lifestyle Festival awusiwo webunandzi kuphela kodwa uthuthukisa nabosomabhizinisi labancane nalabakhulu kuzuze nemnotfo welive. Fakudze uthi loku kwenteka ngekuthi labosomabhizinisi labancane batsengise kulomcimbi bese emahhotela alalisa tivakashi letisuke tide kulomcimbi. Fakudze uvete loku ngesikhatsi akhuluma netintatheli talomsakato ngeMgcibelo ntsambama. Umcimbi we-Standard Bank Luju Food and Lifestyle Festival uba khona njalo ngeminyaka lapho khona bahlabeleli bosomabhizinisi labancane kanye nabosobuhle bakhangisa ngemisebenti yabo. Umphathi we-Standard Bank Mvuselelo Fakudze uthi noma lo mcimbi uhlanganisa abantu ukuthi batawutijabulisa uphindze udlale indzima emnothweni welive. Uma uletha nje event la nje ngidakubekisela nje tsine ku-Standard Bank Group kunebantu lababuya eNigeria la kunebantu labuya eLesotho kunebantu lababuya eMozambique just from Standard Bank alone. So ngacabanga ngabantu lababuya ku-South Africa ne-Standard Bank South Africa sikhona la uto-participate nathi. So ucabanga ukuthi indlu tabo accommodation namahhotela akhona kuthola ibhizinisi nawo hhayi nje lapha kuphela naseMbabane nakuMatsapha naseZulwini tonke indzawo temahhotela tiyakhona kuthola ibhizinisi ngalokufika kwebantu. Naloko sinalaba abahlala khashane lekubosimunye nabo big band basondzele baba lapha kuyasho ukuthi batawufuna indzawo tekulala la dvutane kuyawakha lo umnotfo nje ne-tourism yakhona la Swatini nemaSwati ukuthi etato attend event lefana la nje so kunemthelela. leminingi vele emnothweni uma wenta imisebenzi efana naleyo. Lomunye webahlabeleli labebakhona kulo mcimbi, Zakes Bantwini, lobuya eveni leNingizimu Afrika, uthi lakunakile solafike lapha eveni ukuthi umsakato wemoya udlala kakhulu umculo lobuya ngephandle kwakuleli. I think there still needs to be a room of you guys being able to create music that is competitive with the world. And I think the ministry really needs to reach out, invite, reach out, so that I think there has to be like set up a serious structure, a music structure in this country, so that at least you guys are still able to export, I mean, Swati artists to the rest of the world. Bahlabeleli nebadlali betingoma, DJs, labangemaswati abakavaleleki ngephandle kulo mcimbi, kantsi labe bakhona bafaka ekhatsi DJ Mbo, Msimisi, Uncle Khali kanye naTengesihle kulabanye. Zabente Eswatini TV, kubika Thembinkosi Mavimbela, inamanganiso Nzinisa. Selicalile kusebenta lihhovisi lekusita abantwana labahlukubetekile lelitfolakala enombolweni yamahhala lethi 116. Loku kuvetwe ngumcondzisi wenhlangano i-Patient Aligned Care Team, pheceleti PACT, Nosipho Stora, loncuse sive kakhulu bantwana kutsi silisebentise leli hhovisi njengoba litawuba lusito kakhulu kubantwana. Kukhombisa indlela live lelitibophelele ngayo ekucedzeni kuhlukubeteka kwebantfwana kuleli, hulumende ngekwesekelwa tinhlangothi letitsintsekako sewulivulile lihhovisi lelinenombolo yamahhala lethi 116, lapho khona bantfwana nesive batawubika lonke lihlobo lwekuhlukubeteka. Akhuluma ngesikhatsi kuceceshwa kabanti labo labatawusebenta kuleli hhovisi, Nosipho Stora wenhlangano yaka-PACT lesekelele leli hhovisi utsi bantfwana kufanele banakekelwe ngayo yonke indlela, kungako kusukunyiswe le nombolo. Ukhutsata sive kwekutsi sibasite bantfwana kushayela le nombolo. The call center agents have been generously supported by NDMA in terms of giving them housing to sit where they'll be doing their jobs day to day. The call center agents will be managing the new national line for all GBV cases for young children, and that is the number 116. Children can call that line anytime and they will find a trained person who will give them first line response for gender based violence support and then a further referral to another entity to give them long support, to long term support. We just want to really appreciate the support that we have from USAID to make this possible and the DPM's office to make this possible. Thank you very much for this partnership. We also want to appreciate all the partners who have been working tirelessly with the Children's Department unit to make this possible as well. Mhambi Ndlangamandla lobuke tindzaba tebantfwana ehhovisini leliphini landvunankhulu utsi bantfwana bangumliba loya embili, ngako kufanele banakekelwe. Ukhutsata tonke tinhlangothi letitsintsekako kwekutsi ticinisekise kwekutsi leli hhovisi libasita ngalokuphelele bantfwana kute kuphele nya kuhlukunyetwa kwabo. We were so much confident that working closely with organizations such as PACT, such as NDMA and UNICEF, people who have got such an extensive experience in child protection, this activity that we are kickstarting is going to be a sure success. Dlangamandla wethembisa kwekutsi hulumende utawudlala indzima yakhe ekucinisekisa kwekutsi bantfwana labashayela leli layini batfola lusito loluphelele. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla, titfombe tibuya ehhovisini leliphini landvunankhulu. Esikhatsini lesinyenti bomake bavama kujika bubabe ngebantwana. Noko kwenteke lokungakavami ngesikhatsi make ajika anti weliswane lwakhe ngemntwana wemnakabo. Lo anti walomntwana utsi noma lo mntwana angasuye wakhe, kude langamlahlela yena njengoba ingati yakhe. Lo anti ke ucela sive simbambise kunakeni lo mntwana lokhubateke ngekutsi angakhoni kuhamba nekutsi ke angakhoni nekukhuluma. Sithembile Simelane waseJericho Shiselweni utsi make walomntwana wamushiya emabaleni, kuye kwabita kutsi yena sale ayekela umsebenti atawunakekela lomntwana emnakabo. Simelane utsi wayekela umsebenti njengobe bekumele anakekele lomntwana, kulandzela kutsi nababe wakhe longumnakabo lotalwa ngumake lomncane wakhe wadliwa tindzaba. Lo mntwana akahambi, akakhulumi, uhuma ngaletibunu ukuhamba kwakhe. Lengingakucela ukuthi mane sicela ngaba khona ukuthi. Nangatholakala kumbe indzawo la angahlala khona, because uyanabukena, ngihle ngingakhoni ukuthenga emanabukeni. Okay, sekukhona-ke labaye bangithengele emanabukeni banginikete. Cha, lusito lwabo nabo ngiyalubonga kakhulu. Simelane akayedvwa kulabadzinga kuhlangabetwa ekunakekeleni bantfwana, njengobe Constance Tsabetse naBusisiwe Dlamini nabo bacela sive sibasite. Umntwana watalwa angumntwana lo right, angate endleleni nje ukuthi ugwicici. Ngicala kumbona nakana 6 months, mina ngiyanaye esibhedlela, ngahamba ngesibhedlela eMbabane, esibhedlela eMbabane, cha, bangitreat-a, bathi umntwana ufuna ekafizo, sekana 9 months. Ngichubeka-ke umntwana, hhayi, sochubeka ngikukhala, akadli, udla tintfo letilula, angisati nje shothi iminyaka lembili soluyakhala, ukhala busuku nemini. Mina bengihlala nje 24/7 ngihleli. Ngikhaliswa ngilabantwana ngekudla, ma-dispose, ngaba libisi neliphalishi-ke sebayalidla vele nyalo. Sengikoloku ngikhalisa kakhulu, sengiyalimala, sekude nale ekhaya lesesinako ngoba kunetimbuti, sengisatona-ke tavele tase tiyaphela-ke. Inhlangano lesita labeswele i-Only God Knows Charity Organization seyicalile kuphosa esivivaneni. Sakhona-ke kubatholela tinsipho tekugeza, tekuwasha, tinto tekutigceba nje tonke talabantwana. Sabatholela namagogogo embila nekudla. Lo mfana langibete nje tinfomu, samtholela tinfomu letisha letingu-2, kwaba ticathulo leti tingu-2 tesikolwa. Labafise kwelekelela lemindeni bangashayela inombolo lethi 7810 1238, 7810 1238. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela naLinda Dlamini kuMatsapha. Bantfu belivele eNigeria labahlala lapha eveni babonga hulumende ngekubesekela kuto tonkhe tinhlangotsi basahlala kuleli. Lokhu kuvetwe ngu-Ayodele Lawal lebekadze ahola umcimbi wekugubha lusuku lwenkululeko elalive lobebanjwe ngilesive eMtsimba View eZulwini ngeMgcibelo. Sive seNigeria lesihlala kuleli sihlangene eMtsimba View eZulwini lapho besigubha khona lilanga lekutfola inkhululeko yeminyaka lengema-62. Ayodele Lawal lohlele umcimbi wekugubha leli langa utsi bayatfokota kwekutsi live leSwatini, kakhulu litiko letasekhaya, liyabesekela ngaso sonke isikhatsi. Utsi leli langa limcokwa njengobe nabo nome bakuleSwatini bayakhona kuhlanganyela nalesinye sive sakulela live kugubha leli langa, ngisho naleso lesikulamanye emave. I would like to thank the King of Eswatini, the citizens of Eswatini, the Home Affairs, the SUB, our sponsors, everybody, we thank you, we appreciate you. Swaziland has really exposed us to so many things because we are from the West African parts of the continent, mixing up with the South African parts, the SADC in general, especially Swaziland, has really given us that exposure. The bilateral relationship has been very strong. We are able to import, export the culture from Nigeria to Swaziland, from Swaziland to Nigeria, the food and everything. Lawal utsi batawuchubeka babambise hulumende wakuleli kute kutfutfuke timphilo tesive sakulela live lesilapha eSwatini. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Wendlangamandla kunambongwa Dube eZulwini. Inhlangano lesekela abantu labahlukubeteke ngekwelicansi i-Survivor Eswatini Support Group seyicale umkhankaso wekuvakashela tikolo lapho ifundzisa abafundzi nabothishela kutsi umuntu lohlukubetekile ngekwelicansi usitakala kanjani. Ngekusho kwaTshengisile Shongwe loluleka labahlukubetekile, bafundzi labanyenti etikolweni bakhombisa kuba bete lwati ngetinyatselo lababheke kutsi batitsatse nasebahlukubetekile. Inhlangano leyesekela bantfu labahlukubeteke ngelicansi lapha eveni seyicale umkhankaso wekuvakashela tikolwa lapho bafundzi nabothishela bafundziswa ngetindlela tekubika kuhlukubeteka. Jengisile Shongwe luselihlangothini lwetekululeka kulenhlangano utsi bafundzi bakhombisa kutsi bete lwati kahle ngekutsi lusito bangalitfola kuphi nangabe bahlukubetekile. Kuletikole esivakashele sibone ukuthi kune-gap lenkulu in terms of i-awareness lekhona around the issue of sexual violence. Most people abati lokuthi okay, nasisinje ungaripota kuphi, wati kangakanani ukuthi uripota kuphi. Most people are not aware, and also nalelo ukuthi ema-impacts ayo, most people bathi lawa la psychological, kanti akhona la emotional nala physical. So lokuthi siphume sidecide ukuthi sikhethe tikolwane lokuthi nakhona sifuna ukucala kulaba labasesebancane khona sathi ukuthi sikhulise abantu labanelwati leli kahle when it comes to sexual violence, because it's a very serious topic and I feel like in most cases most people shy away from it. Kwanyalo sicollecta idatha lesitokhona kuyisebenzisa ukuthi nasicala next year January, kahle kahle sicala kuphi, labantwana bati kangakanani when it comes to sexual violence. So right now besisa-collecta senda ema-surveys ethu and also getting the permission from the school ukuthi basivumele ukuthi okay, thina isikole sethu siyanivulela tandla ukuthi ningakhona kutato educate abantwana and also offer counseling nasikhandza ukuthi bakhona laba labahlukubetekile ngekwelichazi. Tshengisile uthi lolu hlelo basalihlolisisa kutsi litawusebenta yini, pheceleti piloting. Umbiko lokhishwe yinhlangano yengungu yemathemba iSwaga ngenyanga yaJuly uveta kutsi bantfu labahlukubeteke ngekwelicansi lapha eveni babe 17. Etindzabeni kubika Sondomlangeni, Nginathemba Shabangu, Kamanzini. Kutemidlalo, inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo webhola esifundeni sakaManzini kulemela Sondvo ibambe umhlangano wayo kwephetha umnyaka. Kanti-ke kulo mhlangano bekuphindze kukhethwa buholi lobusha balenhlangano. Lolu khetho lwenhlangano-ke lusachubeka esikoleni esalijeni kaManzini. Linda Dlamini-ke ukhona laphana-ke, utasibikela-ke ngako lokwentekile lisuku lalomuhla nalokwentekako njengoba likhetho lusachubeka. Angibonge Lindokuhle, ngivusele nembukeli weSwatini TV. Lishonile Maswati lamahle, solo kuyakhethwa, lukhetho liyachubeka la eSalesian esikolweni kaManzini. Lukhetho nje luchubeka, umhlangano uqalile ekseni ngetigaba tabo 10 ekseni. Waqala umhlangano sihlalo losaphuma ke ehhovisi, angikusho lokho, losaphuma ehhovisi Johannes Ace Siboza, labe ngusihlalo walenhlangano langanconywanga kungenela lolukhetho, wethulile ke wonke umbiko, kwaphinze namabhalane walenhlangano wawethula umbiko konke lokwentekile kulenhlangano. Emacembu ke noma ema delegates avetile ke kukhala kwayo lapha nalapha. Lokunengi labakuvetile kukhala ukuthi emacembu la ngaphasi kwalesifundza ede kahle tindzawo tekudlalela. Abekisa ke ukuthi indzawo yaseshiselweni banayo indzawo yekudlala lapho khona kune King Sobhuza the Second Memorial Stadium, lapho khona kune artificial turf. Nakhona ke elibonjeni ikhona indzawo kwesiteki kalanga, lapho khona nakhona ema teams noma emacembu langaphasi kwalesifundza elibonjeni ayadlala kule nkundla, bayisebenzisa. Kodwa ke kaManzini bayakhala kakhulu ngokuthi emacembu awakhoni ke kuthola indzawo lekahle yekudlala, futhi kuyawadulela ke kudlala ngaphasi kwalenhlangano. Lophindze lokunye ke loku sukunyiswe ngiwo emalunga ekseni nje ngaphambi kokuthi kukhethwe ukuthi emacembu lafuna kungena noma lafuna kuba ngaphasi kwalesifundza awavunyelwa ngani noma avunyelwa ngibani kahle kahle. Wazama ke kuyiphendvula yena sihlalo Ace Siboza, Johannes Ace Siboza, washo ukuthi inhlangano lenelungelo lekufaka ema teams noma levumele ukuthi emacembu ete angene ngaphasi kwalesifundza inhlangano lengamele umdlalo webhola lapha even i-Football Association. Kube seke ukhetho, Lindokuhle naye umbukelo, liyaqala exactly 5:45 bekuqala lukhetho. Siyakhumbula ukuthi sigodzi sakaManzini sinetigodzi leting 80, lokusho ukuthi nje 80 wetigodzi, ema teams la ngaphasi kwaleto tigodzi leto ngiwo lakhethako la. Exactly 5:45 belicala likhetho. Kuthi tenyalo nga 7 o'clock nasinginani nje lapha etindzabeni laselikhetho ludzinga ukuthi licelelwe phasi kulandzela ukuthi inombolo lebeyibhekekile ukuthi loyo lotalincoba lolukhetho afike kuyo licalelwa phasi. Lokhu sikhuluma nje lucalelwa phasi, emacembu aphindze ayakhetha kabusha. Sethemba. Ukuthi kutawushaya mhlambe insimbi yesiphohlongo seliphelele likhetfo. Labo labangenele likhetfo ke, Linda naye umbukeli, nguye Vusi Horo, una Samuel Shongwe na Njabulo Mabuza, ngibo ke. Kodwa so far bekunguVusi Horo labekasahamba phambili. Asibonga kakhulu ke lapha kuye Linda Dlamini lobekasetfulela ke umbiko ngayo ke umhlangano kwephetha umnyaka wenhlangano lengamele ibhola lapha ke esifundzeni sakaManzini. Sitawuchubeka naletinye ke tindzaba tetemidlalo letithi ke iqhubekile imidlalo ye-M10 Premier League ngelisonto, lapho khona licembu leMbabane Highlanders ngilo leliphumelele kakhulu kulamanye amacembu nalincoba kuThaba Khelesi ngemagoli 3-0. Umqeqeshi weMbabane Highlanders Domsani Makhanya uthi leli cembu lisebenze ngekutikhandla nabasatilolonga kuthola indlela yokushaya emagoli. Imidlalo ye-M10 Premier League eliviki lekuqala ichubekile ngelisonto kulawo macembu langakhoni kudlala ngomgcibelo. Enkundleni yesive kaSomhlolo, licembu leMbabane Highlanders belithwalana nelicembu leThaba Khelisi. IMbabane Highlanders ayaphutisa maseko okuthola ligoli lekuqala elishaywe nguJoseph Lekhatha. Sigaba sekuqala siphele ihamba embili iMbabane Highlanders eligoli 1-0. Esigabeni sesibili uchubekela agcine khona yena Lekhatha nakathola lesibili, lokwenta ukuthi iMbabane Highlanders ihambe embili ngemagoli 2-0. Musa Dlamini lo ungenele lo mdlalo naye ulishayile lakakhe, waphela kanjalo umdlali incobile Highlanders ngemagoli 3-0. Lo sabambe kuba umqeqeshi weMbabane Highlanders Dumsani Makhanya uthi liviki lonke bebesolo batilolonga kushaya emagoli. Ngicabanga bekusihlupha kakhulu siyiMbabane Highlanders lokuthi asikhoni kulishaya ligoli ku two games, but ke sisibe siyisebenza vele, sitilungiselela, siyisebenzisa nale finishing kakhulu, ngoba vele ekugcineni kwaloko kufanele lingene noma ungadlala kahle kanjani, but nalingakalishaya ligoli kude le i-results lenhle ongayithola. Kanti Teresa Changari lolusekela lemqeqeshi weThabankulu Kellis akakhali ngemidlalo kakhulu, kodwa-ke ukhala ngetintfo letentekile kusachubeka wona umdlalo, lapho khona umphathi waleli cembu Sithembiso Ngudze Mamba ubonakele ayothethisa abaceceshi baleli cembu. Angathi Linda, lokho ngicabanga ukuthi sizokhuluma as the week goes on. Ukhona nje lengakakuphathe kahle kwanyana. I know, no, that one is private. Ngicabanga ukuthi sizokhuluma. Eish, i-football as it is. Nani ngicabanga ukuthi nikubonile. Uyabona? Akusiko lo. Kanti kule minye imidlalo iMbabane Swallows idlale ngekulingana ne-Young Buffaloes ngeligoli 1-1. I-Royal Leopard nayo idlale ngekulingana neManzini Sea Birds eligoli 1-1. Kanti iMadlenya iphumelele kuManzini Wanderers ngeligoli 1-0. Lobikela umsakazo eSwatini TV kutemidlalo, ngiLinda Dlamini enkundleni yesive kaSomhlolo kaLobamba. Atiguci tinane mbukeli, singakahambi ke asikhunde nalethamba embili. Silo inkosi Mswati wesithathu sesibuyile ekhaya ngemuva kwelihambo lwayo ingwenyama lebelibheke eveni leMelika kuyawungenela umhlangano webaholi bemave yakamhlaba. Hulumende sewufake imali elinganiselwa etikhitsini letilishumi temalangeni etakhiweni letahlukene endzaweni yasenhlambeni letawusita kuthuthukisa sive siphindze sikhone kufinyelela etindzaweni letiniketa lusito. Mukeli, sesiphuma-ke, singakuvetela nje ukuthi masinyane nje nasiphuma la kutawulandzela-ke umbiko logcwele-ke ngalo luhambo lwengwenyama inkosi Mswati wesithathu, njengoba-ke beyikhona lapha eMelika kuwo umhlangano webaholi bemave yakamhlaba. Itawulandzela-ke umbiko lo tawubeke usivetela ngalokuphelele ukuthi-ke ingwenyama ihambe njani kulolu luhambo. Emva kwaloko-ke titawube seke tiyachubeka ngalokutayelekile-ke tinhlelo temsakato, lokufaka ekhatsi-ke lihlelo lwasiyakudumisa nakuphela yona-ke lowo mbiko lotabe kusichazela ngalo-ke lihambo lwengwenyama. Kwanyalo tsine siyakhwesha-ke, sitakushiya nawo-ke umbiko simo selitulu. Busuku bakho abebuhle, usale kahle. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.